Ông quý chỗ. Ông tôi nhận được báo cáo, mà to cái nhận được cái này thì sạm nạc ca là thay đi. Ông nhận được, vừa sạm nạc ca, sạm đại thầy để vào một vị thần đặc biệt, tục sau vị thần đến thần đặc biệt chia thần cấm đại ca miền chụp luôn. ដែលមានដឹងរាប់រយមានរហ័សនាមពីទី44 ហើយនិងពី TCCP 964 ហើយការសុបៃហើយនិងពី TCCP 964 ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងអង្គហេតុការដ្ឋានការងារទំនប់ត្រពាំងថ្មកម្លាំងជាសំណាក់ការលោកត្រីសែកុលបទីរាជការពីស្ថានភាពវត្តមានអវត្តមានភិក្ខីនិងបុគ្គលដែលអញ្ជើញចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចសំណាក់ការសំណាក់ការថ្ងៃនេះ សូមគោរពលោកប្រធានសម្រាប់សម្មនាការនៅថ្ងៃនេះក្រុមជីកត់សម្គាល់ឃើញថាគ្រប់ភាគីទាំងអស់នៃរឿងក្តីនេះមានវត្តមានដល់លោកនួនជាមានវត្តមាននៅបន្ទប់ឃុំខ្លួនខាងក្រោមសាលសម្មនាការនេះដោយលោកស្នើសុំលះបង់សិទ្ធិមានវត្តមានឯផ្ទាល់ពីបន្ទប់សម្មនាការលិខិតលះបង់សិទ្ធិរបស់លោកនួនជាបានប្រកល់ដល់ក្រុមជីរួចហើយហើយដើមម្ដងរបស់បពវេនីដែលត្រូវមកថ្លែងរៀបរាប់ទុកសោកវេទនានិងស្ថានភាពជាស្នាក់កម្មនៅថ្ងៃនេះមាន
ហើយនៅក្នុងអំឡុងពេលនៃការថ្លែងទុកសោកនេះផងដែរគឺមានបុគ្គលិកអង្គការ បាទអរគុណជារបស់នេះអញ្ញម្រះសម្រេចលើសំណើសុំរបស់ជនជួបចោតនួនជាជាមុនសិនអញ្ញម្រះបានទទួលលិខិតសុំលះបង់សិទ្ធចូលរួមសកម្មភាពដែលផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពនេះរបស់ជនជួបចោតនួនជាចុះថ្ងៃទី2ខែទី5ឆ្នាំនៅខែកញ្ញាឆ្នាំ2015ដែលបានបញ្ជាក់ថាដែលគាត់មានបញ្ហាសុខភាពឈឺក្បាលឈឺច្រកេះមិនអាចអង្គុយយូរបានមិនអាចផ្ចង់អារម្មណ៍បានយូរនិងដើម្បីមានលទ្ធភាពចូលរួមសកម្មភាពនៅថ្ងៃខាងមុខឲ្យមាន
ามมันเคยกำหนดให้ปินนัดสกปรกจนจบจอดนนที่โดยเฉพาะรังได้กรุเป็นประจำกาปินนัดเพียบาไทยตอมสกปรกจนจบจอดในอวตกจงไอตีปีใครกันยาชนะปีปอนดับรำมันกัดสมกว่าปีสถานเพียบสกปรกบอลลูกนนที่ท้าลูกนนที่เป็นอาการชื่อจังไก่ครั้งมันอาจังกุยอยู่บ้านนังพระดานุสาธาสมองอย่างไรอนุญาตไอ้ลูกนนทีจะร่วมในตามดันกิจกรรมนาคาสัมนาคาปีบรรทุกขังกราอมซาสัมมาการนี่ไอ้เรื่องมูลฐานนี้ในโยงตามมติปัญญาในประเทศไปถึงมวยปรามในประเทศเตกนงอวตโกอองอย่างเรียยุโรปในอนุญาตไอ้จุนจบจอดนนทีจะร่วมในตามดันกิจกรรมนาคาสัมนาคาปีอย่างไงปีบรรทุกคมครูนมวยถัดในกราอมซาสัมมาการนี่ตามระยะอุปกรณ์สอดตัวสำหรับอย่าเปรี้ยสัมนาคาเป็นมวยทั้งไงนี่ประกอบไปบอกเล็กภายในสตูช่วยประปอนทอตู้สำหรับจนจบจอดนุนจีอาเจร่วมนังตามนานกิจกรรมการสัมมนาการปีจำง่ายปีมันตบคมครวนมุ้ยทันกรมสาสัมการนี่น้องลงเปในกิจกรรมการสัมการสำหรับไงนี่ไปเชื่อมต่อตอนนี้ไอ้บกมนตรีรัฐบาลราคาอันเชิญดาวมังกรแบบนี้ปีทีซีซีพีประมวลเลยการสบายรวมแต่บอกเล็กองค์การทีบีโอมกันกลายพอดอในสกไทรตกเสาเป็นตันนี้จะบอกล้วนเลยจะบุมกองอย่างแรกนำประตูสามนาคา
สุดท้ายลูกดาวมาดังรับรับวันนี้ตาลูกชมวยบาดเข็มชมวยสำสะสามกับนัดไงมวยใครแบบใบพอหมดหกใบกับนัดก็เนื้อพุ่มหนึ่งปีสกสายตรงขัดมอชลูประเทศเวียดนามเจ้าตีลมเนยสับไงลูกเนยรู้เนยตีกันไรนะให้ลูกประกอบมกระบอเราซีเทอร์ไว้บาดยมสับไงรู้เนยขนมพูมจะไปขังเล็กคุมตาโอเสื้อกรีบุ้งแค่ตาไก่มกระบอเทอร์สไลพวกประกาศระบลูกชั่วโมงไอ้ให้มาได้บังการระบลูกชั่วโมงไอ้เออพวกเราบอกยิ้มบาสชั่วซัมซานมาได้บอกยิ้มชั่วเพื่อนส่งเจ้าปปุ่นบอกลูกชั่วไอ้ให้ลูกมีโกนประมาณเนี้ยบาสปปุ่นจะบอกยิ้มชั่วกุ้งวันนาเขียวมีโกนจนวันปีเนี้ยเอาคุณให้นักนงกาทลายตกสาวเป็นนี่นักเชี่ยวชาญกรรมได้ครูนตัวเรื่องระบาดดามดังรับดับในรุ่มนี้องจะไม่ให้บางรุ่มรู้ก็ดอลในบกลึกองค์การทีพีโอสมุทรยูนสระบุรีเข้าไปดามดังรับดับนี้ดามไปช่วยผงเร่งในสเตอรอมบกอดดามไปกอดเมียนรอมดังโน้นงรมปลงเปในกาก็ดอลในทลายตกเสาเป็นตัวนี้นั่งพิจารณากรรมได้กว่าตัวตัวรองลูกสอมสะนักนงเนียมลูกเจ็ดดาวมาดังรอบนี้นักนงสามนาการนี่องยมเรียดอลปิตกาจูนตัวลูกดำไปไอทลายรีบรอบดอลองสามนาการองพิจารณาเพียบพิจารณากรรมตกเสาเป็นตัวนี้นั่งพิจารณาเพียบพิจารณากรรมได้การเมียนเจ็บโบลูกชีอาร์การคุยคาดเพลจัดเพลกายสมบัติได้ชีพิจารณากรรมตัวคลุ้นได้ชีปัจจัยได้ตอลอัมพีบอดกระดนังบานการมีปัจจุบันเราหดดอลสับไงนี่ได้นอมออยลูกตั้งคลุ้นจะดำมาดังรอดไปวันนี้ในครองเรื่องกระไดนี่เปียปอนจะนังบอดกระดได้ตระบาลจอดประกันเลยจนจบจอดปีรูปนูนชีนังคือสมพรให้ในครองเปียบดังบอดลูกอางทาบานปะปอลจำพวกโลกในครองระบบการปฏิบัติการปฏิบัติคือจับทนายจีดับบุปเปิลใครเมษาชนะจัตตาพรามทศดอกทนายจีบมุ้ยใครเมกราชนะจัตตาบุญให้องให้แต่เปียปอนนี้คือเปียปอนตะมวยนึงการทานตำลุกตะแปลงทมอให้ตามสำนักระบบกรมสามิตรบินอมกรมนางดำมาดังรอบนี้ตอนนี้องยมเรียกดอลวิทยาจุนเตสามิตรบินอมกรมนางดำมาดังรอบนี้ดังใบเมฆกาสะสัวปีจะทานเพียบตกเสาเป็นตันนี้ดังพิจารณากรรมต่างหลายแต่การเมียนจุปัวดังมาดังรอดปวินีรูปนี้บัดสมกรบลูกประเทศสมกรบลูกอุศัยชากรมดังสาธิณจุนพร้อมเตียงดังมาดังรอดเวนี้เมตวินอมกสมอนัญญาเตสันอุครองกาสัวตามบันดังรถเวนีสัมสัจจุลโลกเมตวีลาวจุนทีได้เจมเมตวีตัวบอตามบันดังรถเวนีนิสมโลกประเทศอนุญาตมาออกยังไม่ได้อนุญาตสมชื่อบัดสมอกุลลูกเทียนบงขีมาสมกรุบองจุนมือเดชตมูขีมาลาวจุนทีได้เจมเมตวีนำนางดำดังรถอุปนี้ให้ขิมบาทมอปีองกาจำนวนในจังหวัดในจำบุชีนักปีนี้ขิมบาทสมสูสนุตลุโลกสำสักในหนึ่งคลายหนึ่งปีตกเศร้าขนมระบบกรรมชีพจุดไก่ในพิเศษ
ហើយពាក់ព័ន្ធទៅនឹងទំនប់ទៅពាំងថ្មជានិមងខ្ញុំសូមសួរបញ្ជាក់លោកបន្តិចនៅពាក់ព័ន្ធនឹងលោកបានឆ្លើយមិញមិញថាលោកបានកើតនៅភូមិភ្នំពីរស្វាយតូងមាត់ជ្រូកប៉ុន្តែអ្វីដែលនៅក្នុងអត្តសញ្ញាណប័ណ្ណ របស់លោកបានដាក់ថាស្រុកកំណើតនៅជាដីលិចឃុំតាអូស្រុកក្រីវងខេត្តតាកែវវិញតើចំណុចនេះលោកអាចបញ្ជាក់ជូនអង្គជំនុំព្រះបានទេបាទបាទអរគុណខ្ញុំពិតជា កំណើតកម្មជាក្រមពិតមែនក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំរស់នៅក្នុងទឹកដីស្រុករីវងនេះតាំងពីយូរមករៀននៅស្រុករីវងដល់ពេលខ្ញុំបានចូលធ្វើជាកងទ័ពរបស់ខ្ញុំក៏កែប្រែស្រុកកំណើតរបស់ខ្ញុំឲ្យនៅជាភូមិរបស់ប្រពន្ធខ្ញុំវិញបាទតើមានហេតុផលអី ដែលអត់ទេបានជាលោកសម្ញាច់ដាក់ការកែប្រែនេះបាទការរបស់ខ្ញុំធ្វើជាកងទ័ពអញ្ចឹងខ្ញុំចង់ឲ្យគេដឹងថាខ្ញុំជាខ្មែរក្រមរបស់ខ្ញុំដាក់នៅជាខ្មែរលើវិញបាទអរគុណតោះទីនេះខ្ញុំបាទសូម សួរថាតើនៅមុនថ្ងៃ 17 មេសាឆ្នាំ 1975 លោកបានរស់នៅណាហើយនឹងក្រោយថ្ងៃ 17 មេសាឆ្នាំ 1975 ដែលខាងកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យនឹងបានចូលមកទីក្រុងភ្នំពេញក៏ដូចជាទូទាំងប្រទេសដែរតើគេ បានជំនះលោកនឹងក្រុមគូសាទៅខាងណាដែរបាទបាទសូមអរគុណបាទថ្ងៃ 17 មេសាឆ្នាំ 1975 ខ្ញុំបាទរស់នៅក្នុងទីក្រុងភ្នំពេញគឺនៅម្ដុំសៅអូឡាំពិក ngày nu pel je phael chi mong 5 lengiet pru khmae krahom ban chol ma dol krong phnom penh deing kru sa khnyom oy chos chanh pi lomneu than ke ban prab tha som bong bon chak chanh pi ti krong phnom penh te neu chi krong phnom penh san tae riyak pel ta 3 thngai te ចម្ងាយទីក្រុង 3 គីឡូបាទទំរំអង្ការគេបោះសម្អាតទីក្រុងស្អាតហើយនឹងនាំបងប្អូនឲ្យចូលមកនៅទីក្រុងភ្នំពេញវិញនេះជាសម្ដីរបស់ខ្មែរក្រហមដែលបានឲ្យយើងចាក់ចេញពីទីក្រុងភ្នំពេញបន្ទាប់មកខ្ញុំក៏បានមកនៅអូបែកអមអស់ អពីទីក្រុងអូបែកអមប្រហែលជា3 គីឡូនឹងត្រូវគេហើយនឹងឲ្យនៅអូបែកអមសិនពេលនោះខ្ញុំក៏នៅអូបែកអមនៅជាមួយនឹងគេបានហើយជា2 ទៅ3 ថ្ងៃទេបន្ទាប់មកពួកខ្មែរក្រហមបានដេញបន្តទៀតបន្តទៀតពេលនោះ ក្រុមគ្រួសាររបស់ខ្ញុំគាត់នឹកឃើញដល់ស្រុកទេគាត់ថាគិតទៅកម្មជាក្រុងវិញព្រោះនៅកម្មជាក្រុងវិញក៏បានធ្វើដំណើរឆ្លងកាត់ផ្លូវជលិច 2 ទៅទំដល់ខ្នល់តតឹងពួកខ្មែរក្រហមគេសួរថាទៅណាហើយបងខ្ញុំគាត់ថាខ្ញុំទៅតកែវស្រុកកំបានតកែវនេះគឺជារបិចដោះសារក៏ហក គេមកដំណាក់កាលមកដំណាក់កាលក៏ប៉ុន្តែពួកខ្មែរក្រហមគេ
อดออยตื้อดอกขาดตึงกิคอดออยชุบตำขาดตึงนั้นเอาเข้มรู้เด้อพุ่มแต่ยึงบ่าเอารู้นะครับพุ่มแต่ยึงนั้นคือเอายึงคิลโก้เข้มนั้นโต๊ะยังคิลโก้ยังตื้อเรื่องไอ้โก้โอเคเลือกถือสายโอเคนอนงบรรทออกมาគេចម្លៀសបញ្ជូនបន្តទៀតទៅខាត់ពោសាត់ទៅខាត់ពោសាត់มันបានយូរទេក្នុងចូលដៅភ្លៀងហើយគឺភ្លៀងផងអីផងទៅនៅក្នុងផ្ទះគេនឹងសិតដល់ពួក17មេសាឲ្យណែនមកណែនក្នុងផ្ទះនឹងអាចនំអីពេញកម្មចដើនឹងគ្មានរណាឃើញទេវេទនាហូបន្ទាប់មកទៀតបានរយៈពេលប្រហែលជា2-3ថ្ងៃខ្មែរក្រហមក៏បានយករថភ្លើងមកបញ្ជូនក្រុមគូសាខ្ញុំក៏ដូចជាប្រជាជន17មេសាដល់ទីទៀតឈ្មោះទៅសុកស្វាយស៊ីសផុនត្រដល់ស្វាយស៊ីសផុនគេដាក់យើងចុះនៅតងស្វាយស៊ីសផុនតែគេមិនស្គាល់ថានៅដំណាមដំណាទេនឹងជាប់រាទៀតភ្លើងដេកបានស្នាក់បានមួយយប់ព្រឹកឡើងគេយកអត្រាក់ទ័រអត្រាក់ទ័រហ្នឹងមកក្បាលហ្នឹងគេមានលម្អគេ2បាទគេដឹកក្រុមគ្រួសារខ្ញុំហ្នឹងក៏ដូចប្រជាជន17មេសានៅទីក្រុងភ្នំពេញហ្នឹងឡើងលើអត្រាក់ទ័រហ្នឹងតាក់ទ័រច្រើនណាស់បើយើងឡើងទៅប៉ះត្រាក់ទ័រខាងប្រទេសព្រះទៅទីទៅប្រទេសព្រះបើយើងឡើងត្រាក់ទ័រប៉ះនៅក្នុងស្រុកយើងនៅក្នុងស្រុកបើយើងឡើងត្រាក់ទ័រពួកថ្មពួកយើងនៅថ្មពួកក៏ប៉ុន្តែក្រុមគ្រួសារខ្ញុំឡើងទៅប៉ះត្រាក់ទ័រស្រុកក្នុងស្រុកបាទអញ្ចឹងខ្ញុំឡើងទៅគេទម្លាក់ខ្ញុំនៅស្រុកក្នុងស្រុកត្រាក់ទ័រហ្នឹងបាទបាទបន្តមកទៀតគេមានរទេះគោគេរទេះគោពុកមូលដ្ឋានគេមកដឹកបាទមកដឹកប្រជាជន17មេសាហ្នឹងមានចិនមានខ្មែរមានអីចិនកាត់ខ្មែរហ្នឹងចម្រោះខ្ញុំជីកប៉ះរទេះគោចំរទេះគោឃុំតាមតៅភូមិសំរោងបាទចង់កាត់នឹងចង់ស្រុកហើយសំរងនឹងពេលនោះខ្ញុំនៅជាកងកម្មាទេគេឲ្យខ្ញុំធ្វើជាកងកម្មាពេលនោះខ្ញុំគេឲ្យខ្ញុំរើអីគោដល់រើអីគោគេបានមួយថ្ងៃ90គីឡូទៅ100គីឡូបាទគេចាំថ្លឹងនៅម្លុងនឹងហ្មងចាំថ្លឹងមានម្លុងគេធំណាស់ម្លុងនឹងគេចាំថ្លឹងឲ្យខ្ញុំរើអីគោគេបានមួយថ្ងៃ100គីឡូ90គីឡូទៅ100គីឡូបាទអាយតណ្ដើមគ្នាឃើញគោជុះអាចមកធ្លាក់មិនទាន់យកពីគីត្រង់បាទដើម្បីកំណត់គីឡូឲ្យគេបាទបន្ទាប់មកទៀតអញ្ចឹងគេឲ្យយើងទៅនៅទួលមួយទៀតគេហៅថាគុកតាសៀវទួលហៅគុកតាសៀវទួលទួលអ្នកតាទួលព្រៃខ្មោចអីឲ្យយើងទៅនៅហ្នឹងកងកុមារហ្នឹងកុមារហ្នឹងកុមារມັນតូចតូចមកសំធំដែរប្រមោខ្ញុំហ្នឹងធំធំដែរហ្នឹងມັນតូចទេកុមារហ្នឹងតែពួកសត្វពួក17មេសាទាំងអស់គេឲ្យខ្ញុំហ្នឹងលើងគុលកាប់ព្រៃរិស័យឆ្កាព្រៃដើម្បីដាំដំឡូងមីបាទដាំដំឡូងដាំបន្លែនៅក្នុងគុកសៀវហ្នឹងពេលឆ្នាំហ្នឹងគឺថាចូលដល់ឆ្នាំគេធ្វើបាបពួកអមាមមណាខ្ញុំមិនដែលស្គាល់កាប់ឫស្សីរបៀបមិនទេតែពេលជំនាន់នោះគាត់ខ្ញុំកាប់កាប់ឫស្សីព្រៃកាប់ឫស្សីព្រៃមិនត្រឹមតែកាប់ទេឲ្យលើករឹសទៀតឲ្យលើកទាំងអស់ឲ្យលើកទាំងឫសបាទដើម្បីទៅជាចំការចំការទៅជាភូមិ
đâm bấy đạp phụ đâm phân mê xa bà trong ca này hãy thưa ca khám miên thưa ca khám miên tên cầm nọt bà dương ắt đăng tha phliêng màn tha cô màn tha đồn tiếc màn tha đáy màn tha đồn chết bà dương ắt thưa nó bà hay chấm nấy cả hộp chọc nó bỏ kỳ bình cứ ở dương hộp mùi cầm bông thì đọc nhẹ nó bỏ kỳ ẩm mình bố cái ở đăng mà cầm bông đọc nhẹ bò riêu khinh co mùi mùi đi mà cầm bông đọc nhẹ bần thoa mà tiết mà cầm bông mà phầy nhẹ bần thoa mà tiết mà cầm bông xa xâm nhẹ bần tay mà cầm bông xa xâm nhẹ nó thì chọc đàm đi tập cua này chọc đàm đi tập cua kia chỉnh trăm ta cuốn nó đã chỉ mùi vào bò năng và kia chỉnh trăm ta cuốn đã chỉ mùi vào co mà có phong tấu hay mà con có ma năng xa sập nẹn ta đã hộp ta chạy chỗ kiêng hoặc tiêng hay à về cái đồ hói cái về mà về còn về ở về ta lau cái này ta lau đốn cái cắt cái thơ chỉ về năng vò là dương mà về nhẹ và rồi hốt đó đạch dù tôi đạch à cái bộ bằng con đọc à mà cái bông sao xuống đạch phát tiệt nên cái chọc đàm vô cái tụ dường đó ngay vô tụ nhầm hôm đó cái tụ cái đặc mò cái tụ nó kha thông khăn kha tờ cơ bọt đó tờ cơ thì cái tụ còn thông khăn nhầm tròn cái út bàn tay lại liên thì bà có hỏi ta dường mà hốt với sạp cứ muốn được hốp nhưng vô tờ liêng sân liêng chẳng hỏi bạn vô mà chọc thật chế chọc thật chế hay bạn vô mà ăn chấm ăn bạn bạn giờ hộp tờ hộp bên nó hỏi là mình chung ngư cạt lợn tôi cho những ngư hàm cồn chanh mà ngư hàm cồn chanh chọc đầm sập đào và đào mình toàn thu học sập chập đám sập ai người nè hàm hay miền tây nam thế phía bắc miền hà dương tàu một tí pet thả tàu ha chư hai tàu một tí pet ở miền tây cứ thả dương thôn chân kia tháng năm ở dương cứ ai chuẩn sai sắt chốt búa có ai chuẩn sai chư các bá có ai chuẩn sai con nhẹ con nhỏ có ai chuẩn sai năm kia cứ tham kia bài chơi bạc cái bài bằng cái ao tham chân nọ như phật bà khi em biên ca chịu chập lăng này đọc về thuốc bảo như lăng lăng pi thuốc bảo như lăng pi hay khi em ru nói tạm này ai miền bom ô na nơi chỉ mùi khi em tê bom khi em quạt nâng xạ cò quạt kháng đọ sung kháng đọ kháng sung tớ bóng xây nâng và chúng ta kiếm nâng xây tớ hát bán nâng chúng mới quạt tê cứ thả ruột bạch nha đòi miền ca thơ bạp lăng pi khiêm có sắc chất đặc chất tôi chô tôi thôi chỉ con trở lại đâm bấy ban khơi khăn trở lại cái ban bò hộp hay khiêm khăn cổ ma này hộp của tụ có sắc chất tôi thôi chỉ con chẳng lạc tôi thôi chỉ con chẳng lạc nó ăn tập bèn mò
khiêm rồi nữ không ăn trọc giang thơm không chụm nóng chụm lát mình là khiêm tới mình tô diễn kỳ hay cái ban số không thả mất ấy thôi con chụm lát lộ ấy mất ấy à thôi bàn ai được ớt chụm thả thôi bàn bàn toa móc cái khinh mới khinh chẳng cái oi rồi tay khi mũi cô khi mũi nằm sầm đáp đất ô oi trong thứ làm bài và khi đang tập rất lớn bo rồi tay cô cầm bật mũi từ cặp ô kế làm bài cho anh oi con thì lật bàn toa một tiết miễn kế chẳng án nâng khí nhóm cao khu nâng khí nhóm khiếm có bán tư rách đây đằng kì chập đám rách đây đằng kì hai bên luôn tại khiếm khmer khiếm cặp bắt cao tê khiếm đang sau cặp đầy rừng bắt cao tê khiếm màn thầy đây tê khiếm đây là hốt và đây là hốt rê khi cầm mặt ở dương rê bên hai khi tôi chỉ bạc cầm lắng rồi khi lắng tôi chỉ bạc cầm lắng khi chư cồn khi cồn cồn nâng cồn luộc tiết à cồn tê lưng chập đám đó máu về cồn chập đó đó máu về cồn tại ở hiện chụp đi, bị cồn nó ở hiện chụp đi, ta xoang cồn từ thời cao vinh, khai, thay lời cái chào cẩm ho, khai cái thay như chiêu put, vô dương cồn như hộp bài ban, hộp bỏ ban, cái miếng thứ sáu cái mũi, chân nó có miếng thứ sáu cái thay chứ. Là dương hộp bài bán cái miếng thịt đây thì chết và nhầm khai cái thà cồn nhẹ cồn nhò cồn là tạ tua cồn lan cồn bài bán cồn tẹt rầm thì san hát đó ở nhầm khai thêm khai thì san nè ta dương hộp bài bán cứ thà dương cồn tẹt rầm và khi mặt phải tế thì xa sự phía sắt vào chân nó sự phía sắt vào kia đúng cái thang chân khiêm khai chân mà khiêm khom răng bạn giờ khiêm khom răng thôi tầng tầng trường chia đầm bay chỉ vật đầm bay chỉ vật phần tai chân vào nút khiêm mình đặt màn thạc khiêm ban luôn là ruột riêng đo sọc ngày thế khiêm khuyên làm phân thế đằng từ ruột ngày nữa mà ngày sai đằng từ đằng bách mặt đằng thế họ đằng từ ai sai luôn mà luôn họ đằng tôi chỉ muốn họ đằng mà đằng chưa slap đưa mũi mà đằng như vậy khó cái vô từ xâm lấp cái dương mình đằng còn tại khi ông khai nữa mình hiên thì dây sẽ đằng oh chặt tục đôi chìm đi cô cho ở hiên thì dây đằng oh bong nhưng mà đai đai đam tha hải cùng dây xong đẹp đà xong thơ đằng tờ thơ tới cái phái thơ đằng tư cùng chết thì dây pi rừng cùng chặt dương cô xa dương chết mấy cho mấy cùng chết thì dây và bắt thì dây bàn tê khiêm mắt khiêm gì phơ cao ấy cái chùm non luôn cứ thật phơ phơ khăn lắm nè thứ
cứ ăn thuốc thì ăn khó cứ chặt thuốc chưa sẽ mò được không có đau mũi ấy chậm nó lắm mò được không có đau phơi mình đăng thà liêng mình đăng thà cái đau tiếc cô rồi tiếc hoặc miền cận chẳng cái tờ đo mong tranh phử đo mong tranh phử rất lớn cứ mong buồn nữa mong buồn mong pram nữa thì chập đam khu ha hà ra sai hà ra ờ hà hà là thừa cả thường thường cặp cặp anh ta lưu tờ snow cho hoặc khơi mưa thế về tờ thừa nâng về bắt ngọn mình khơi mưa thế nhưng mưa khơi lưu tờ snow cho thế lưu snow cho hốt đoan mong đọc mùi ban cái ao dương sầm ra ban cái ao dương sầm ra bay ban mà phết phải chỉ mong mùi ao dương cho thật phơi tiệt hốt đoan mong pram là nghiệt hốt đoan mong pram là nghiệt cái ao chụp sầm ra chứng như mong những đá đó cái là dân sầm rạ nắng dù đá đá đó mong một hộp bài hay cái đó cứ đòi mong cái gì thế đòi mong cho cái gì thế đòi mong cho những thứ thơ mong pram là những thứ là mong những thứ còn mong một tấc một y hộp bài hộp y hai chân hộp bò những thứ mong một phần cái hao cho thật phơi tiệt đây tận dụng đứng và phơi dụng đứng đó mong đắp bằng cái dương mò sầm ra cứ tha càng như chậm luôn thợ bạp chỉ là tập càng thò thợ bạp phu miền dốc ấy biết thiếu bản bàn hay là bỏ hộp cho cái bỏ cái cứ chạy bỏ bò chmô lưng mà chán chẳng cơ thì vò hai cái đạn chán này dường đạn chán như hộp tại dường khi hộp ọt chạy tê túc bỏ bò nó sân đào rốt bếp ti bằng lái bằng ca dùng một bàn thêm đập bay ở bàn tràn bên thứ hai khi mình khởi đó chân chân sẽ ra sinh chân sẽ ra đấy cứ nơi nào coi cho chúng mới khi mình to hay còn lục sinh thì sớm đi sinh chân sẽ ra nữa quạt bàn khi mà lại ta tập bè ti một bằng cốc ở bàn chụp ảnh ở bàn tràn nữa sinh chân sẽ ra đi ban một lúc nó bỏ bọc nhóm chắc còn đá và một lúc nó bỏ bọc chắc còn đá hãy khiếm có dung hãy khiếm tập pháp mê con pháp tứ mê con chập sinh chân sẽ giá vầy mà khiếm nức ẩn đụ sau đi bọc nhóm nức ẩn đất quát nức ẩn đất quát mà lo sập ngay đi bản tái độc bộ mai có hòm trong non luôn miền ở dương chế sản lạnh hết đi ọt miền chế sản lạnh hết đi ọt chết đi các bạn là ná sợ luôn miền chế sản lạnh kia miền chế chui hết đi cứ đấy bay mai kia bay mai đôi kia pi mai đôi kia thì miền ở dương chết xa mà kì kia tê hoặc tê bà này anh thương mình hỏi cái cắt bọp từ mỗi hai một tịch tiến là xoài tịch tiền kìa từ lúc này hai thả tịch tiến là xoài tịch tiền tập trung kìa tịch tiền hay tư hỏi lúc anh không
ความปรังชูนองกาชูนองกาไปนกเข้มชื่อชื่อครุ่นคนขึ้นไอ้เต้มีถนำไอ้เต้มีทำสังเกตไอ้เต้คือก็เอาไอ้จันทร์สายก็บาจิกงเข้มหลังแต่มองมองก็บาหลังแต่มองมองสอกหลังแต่เติ้งสอกยังเมื่อกี้ยังคลายเกย์มือยังเกย์คลายยังรู้ยังมีนามินสัจเชียมเตสเลสลังสเลสลังให้ยังชื่อกรุญญะกรุญญ์นั่งมีนามาช่วยจะบัดมีนามาช่วยยังเตคืออ้อชัดวิบัดไออ้อไอเกี่ยวถักรุ่นดังเปย์แล้วนุ่งไปนุ่งรุ่นดังเปย์จำนวนลูกครุ่นเข้มส่งไปแต่อาเข้มเข่าเข้มใจหยับใจหยับไปครุ่นใช้ช้ามดาวจะชิดกี้ก็เคยทาได้ใช้ช้ามยังดาวยังจะชิดกี้ก็ยังทาได้ใช้ช้ามคือใจสั่นใจเป็นครุ่นมองเนื้อตามจะแก่เข่านั่งกระสู้เข่านั่งนั่งจอบนั่งใจสอสกุคือทาขมิ้นได้ขมิ้นเป็นลาสมาร์ขมิ้นสบู่นะมีอะไรนะดอกส่งไปมุดตึกสิงคโปร์มุดตึกมานพ่องส่งไปยังใดนั้นยึดโยบางกี้ถือขน้อยบางกี้ได้ยังได้ถือเจ้าเท่าจึดขน้อยจบได้ยังกลับนั้นถือเจ้าในอกก่อจึงก่อได้đây đằng đây đây còn đây cả chữ chào đọc nhầm chấm không chấm nón luôn cứ tha cái thôi cái bắp xem bắp nè phụ đập hỏng bơm mesa này cái sao phụ đập hỏng bơm mesa rồi mà cái tha phụสักได้พุ่มปุ่นีต้นมอตมาจิกเกตเต้มาอดยอยมาตามเต้เกท่ายังชังจนหน้าโยยตามบาอดโลโคสนาทาตับใบทั้งไงตับใบกิโลเมตรใจปฏิกรองทองปิงมีหน้านึกทายโยยตามตามมาจิกเกตไอ้ถังคลุนจานมีตับปีกับเพลย์ตับปนอเพื่อการมีเปรย์สมระพุยก็มีตันดับใครก็ดักมอดังต่อบ่งปุ๊บพลุอังจนน้าแช่อ้อเบาผู้คิวนึงโยมกราดได้จนน้าเพลิงมออากำติดเพลิงมอเต้าแช่เต้าเรางี้คนก็อ่างเพลิงเนี่ยครับคนอ่างเพลิงตือสลับหนุ่มเพลิงก็มีได้อันนั้นคนอ่างเพลิงมีจุกจะตกดักนำเป็ดเอายังตีคือแต่ทำมีแต่ทำไอ้ถึงสายแต่พอนอกชื่อไอ้ก็ไอ้ถึงสายชื่อไอ้ก็ไอ้ถึงสายขมีนถ้าทำไอ้ถึงสายดักพระนี่พระนู้นอ่อนมีตีบัดยมสมต่อสมูติถ้าตาลูกบ้านเลือกลางทาลูกในจีกองกุมาดีให้ไอ้บ้านที่กีไปจูนตือกองจลัดในตะเพียงทมอกาบัวจึงในจีกุมาบาทอาคุณลงไปทีวีเข้มเลยจีกองกับมาโดยเฉพาะปราบจิตดามทางดามเฮ้ยถักเข้มตรอมโฮปกับทุกอดบ้านบอกบอมกับปองสามสำเนียรีตะกูลระหดอดดักไปกับทุกเข้มโฮปเข้มโฮปบ้านเราให้ก็เข้ม
đại chất tôi thưa cao ở sao nâng kim lưu thông đang bay bàn bộ bò xuống bồn hồ đẹp nó tê mới thì đi bạn cho nơi pi đề luộc tôi đòn cà than được bốn đã cứ bay chạy ôi luộc nắng thưa ca smile kia đá rung mùi dần này bạn ở quân càng nghe con chặt lát cứ thả dương không thả tôi cũng thả thôm thế càng nghe bánh cháy smile khỉ bánh cháy smile khỉ bà mình dương thưa cái mình cốc tế kia đừng cắt bộp dương không cấm cái cắt bộp dương thuốc bay mà trong sập ria cái đôi mà sập ria cái đôi cái cắt bị dương đòi nhận phơi ca hai nữa cái đòi nhận đặt phơi ca chỉ mua dương đạn tinh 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 rồi mấy giờ đây bẹ đá bọt dương hai bên nó khiêm hai coi dùng cho khiêm là tôi dừng kế khiêm coi dùng coi dùng coi dùng tôi chặt con anh thật hỏi con bàn tay dù dù tớ khiêm thơ đôi kia để ai chăng đôi kia để ai nên ai thơ bà mà khiêm thơ bà bản năng đôi kia nhìn thơ bà đôi kia khiêm xôm là gì xa cái đầu tích chó khiêm phê gì ca khiêm mê cổ mà khiêm khiêm khăn á khiêm khiêm khăn á ọt ai xì bây giờ tha mua cái bông sáp rồi nhóm đa chất đa rồi ăn trái rồi bỏ mua than rồi ăn trái nhóm gì ở khăm à đa rồi ăn trái rồi bỏ mua than cái xì hơi sạch hơi cái bỏ ăn trâu nhóm rơi mồi xì còn cái cắt cái ba cái lót cho bay nhóm rơi mà xì tiết nhóm mà sau xì cứ tha túc sau bỏ nhóm vô với một bếp thịt bát bán thế cái món hay không chỉ nhận đọc một phần xa khi mà đã được hộp ấy bỏ chẳng chân đã được ăn tay nó bỏ một tháng thì hộp cái bỏ trâu tức ba cái chọt hai cái tròn vô chan là tròn vô chân năng đã tròn thì chọt trâu sao bỏ cái trâu sao rồi hộp cái sợi dương tiết thì thả dương xì ở cọ mỏng ấy bỏ cái trâu đó thì thả dương dương tiết mà chúng ta chất thì thôi chỉ coi trở lại bà cho nơi pin để lột mau con trở lại nâng hói miền ca tùm nhẹ tùm nôn với từ trong cửa xa bàn thì bà bê không một đời chỉ còn chặt lạt ní, ắt miền bể từ chuốc bong bàn thế, miền từ chuốc ba mặt đó, thêm sông cái tư, thêm sông cái tư, tư bể là nghĩa, bách lá như màu bình, từ chuốc bong, hãy bong này nó thả cung dễ đẹp đa, bách gặp thơ tâu cái bài thơ nông tư, cung dễ đẹp đa, còn bài làm văn năng. Khiến bàn chụp chung hết tí còn chú có phép có tật thừa ca tư khi mà vinh mau mà hiện ở dù tí và chú chụp bù hờ pin là lô nơi con trở lại đằng hói bàn chụp bức tranh là bức tranh cả là xây tiết để vừa lột từ tù cả chưa chặt lắng bà không nơi con chẳng lạc con chẳng lạc thì là bức tranh cả lắng
cứ miền tràn này tràn đôi chi cái dùng nó từ sầm lạp dùng nó từ sầm lạp tại bên lúc khi mặt đang thả cái khâu phải tiếc khi mặt đang đây còn thả cái dùng từ sầm lạp hỏi bên dùng từ thừa ca giúp mong bẩm bảy dương tranh rõ hay cắt ở rồng miếng cái nẹt đá mà mưa không rồng tạm rồng tiệt tá miếng nẹt nát được không rồng cả bà cái đá mưa tạm rồng chẳng chẳng miếng nẹt run miếng nẹt chư miếng nẹt khoạm mòn bên nước nhầm đăng tận nẹt khoạm mòn thì nhầm đăng nẹt khoạm mòn những cái vô cái đặc đại ở chỗ tôi một con ạ khi bị sao dừng cho tôi bị sao cái đặc đại chẳng tại cái mình lùng xăng cái nắng cái cắt lùng xăng cái chẳng cái lùng xăng chẳng cái đã chờ dừng ấy thì vô báo vô ăn chẳng ở dừng bọt ai bọt chừng nằng con nằng chẳng ca đó bị sao bỏ ký cái vô phục phạm môn nắng đặc đại kia chẳng ở đào xong cắt một con chấn nè đây mình khoạm món thôi chỉ khoạm món đào bọt một con nữa cứ họ lô họ khu một con nằng có bàn tay nè đây khoạm bật một con lẹp lục thầm phẩy mà lẹp chụp một con thầm phẩy chẳng tầng và lẹp chẳng rồi luôn nằng ấy rồi luôn ở đây đang bật một con có bàn tay nhận đại miền phút bót nâng ong ca cứ bật luôn nó phải nó bật luôn bàn tay có thật đang bật luôn nó phải ná đấy khi mà đang đây nhưng mà bàn tám đang đấy cái vô tư mà đó mùi đó mùi cứ bật luôn bật bật đằng thà cái vô bị sma man ngày nay nó đằng cứ ta thơ cài mới đang bật bật lại đang mùi ngồi bà trước ta chụp bu ở quay đời lúc bán chụp tiền nó thui ở rộng luôn dạng đụng đạch đá nơi kia này bà hạ quân xin non ở rộng nó bọc nhầm cứ tham biên ca rộn thốt biên ca rộn thốt nè biên ca rộn thốt khởi cái vô tới bắt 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 chúng ta đến bên cá phây phây là mệt tên phây khai ta khôn ấy phây khai đó khôn ấy bàn tay khi ông bị miếng phớt sầm nang khi ông đó khi ông chuẩn non khi mà miếng phạm mòn kì bàn phạm mòn kì bàn ta chỉ ta chỉ người côn tranh miếng ta chỉ người côn tranh múc đằng hầm khi ông hầm chúng ta chỉ người hầm đằng côn tranh khi ông mài hòm bà cả chỉ người hầm hầm chương còn spin đào tàu thử đối dương bẹt sáu bảy chương sáu bảy chương chọn tập châu chương đào là thử chương chốt do đại chốt chương tàu chốtประม án chốtประ năng đại dương chốt chương chốtประ năng chốt tàu hạ sừng mười hai một năng một dương hầm spin do đại chốt chế tàu chốt chương tàu bà anh đang chụp người nó miền tập một pi một trong cả mười non phai cả hòm ta khi ban miền cực bệt ấy từ chưa bao giờ đi ban chụp non luôn miền cực bệt học miền cực bệt đi học miền cực bệt tôi thay mơ dương thế bà dương xung nằm cái ban xung nằm cái ao dương tạm dậm mấy công ấy tớ cái ao dương dùng ao dương tớ cứ mình nằm bẹt đi cứ nằm ai chẳng sai đúng đôi chúng tha chứ hai có ai chẳng sai luôn có ai chẳng sai cứ tha chúng rồi nằm cái một cái nè cái men nằm luôn và nhưng xong
tôi lập tôi cầu anh thích tam bất sao được mọi lúc ca bị lột nơi của ma nó nông con trở lại của ma rồi ta miên ca bà đốc bà đá riêng sâu đấy từ bạc ở côn lúc mấy thì vì chấm non luôn khi mà đại miền cao bản đồ đã có má thế khi mà đại khởi thế khi mà đại khởi ao có má riêng sâu thế miền đại ao có má riêng sâu khang cấp tiền khai rồi ảnh cô miền và tha ao chỗ sả la đến cứ miền miền bạc nó khi sông tập lập từ khỏi tích mùi tiết lúc tha miền bên để chuộc bòn xây nơi khủng cột thà cùng về so cùng dây bị rương bọc vọt khuôn anh là ta cột đám nhà nó miền mùa là hẹt ấy đại rực tế bà con phước quát chỉ nhận chết đằng mũi đai quát miệng đây quát chết thôi thì hiện đại nã đắc non mũi đai chỉ ngoan lầm non luôn còn tay quát khơi kê vô nhận miên tôi ti chỉ ngoan lầm non luôn tôi sầm lấp chân quát mình oi khiêm đi đại làm khiêm đi mình ao nhìn gì đẹp đa vì riêng pi sừng cung bom ôn thua ní bom ôn thua ní cung nhìn gì ở sau lái cái vô tôi sầm lấp từng khúc xa luôn miếng cái tôi sầm lấp hai bằng quạt đẹp làm khiêm hay quạt có đôi luôn thì cả sập đây rồi quạt ở đây quạt bạch bạc này quạt phơi thì hiện lên lương chứ quạt có đẹp lắm chẳng phải có mọi gì ấy cả vì nó sẽ không bỏ ôn thơ ấy thơ ấy ôm như thơ ấy thơ ấy nữa có dương công gì ở xó khai cái dương khai cái vô dương ta sẩm láp bật mọt tư công gì ấy cả ấy nghe vì dương công gì ở xó bà sẩm nua khi mùi tiết ta dẹp con nằng sạch nhiệt rồi bỏ lô nông chủng nón nút ta miên cả bật bóng sạch sạch nhiệt làm nhẹ để chia tì sẩn lạnh bỏ lốp nơi sẩm mai nút đẹp tệ bà ở côn lục mê đi rừng cá sập របបសាច់ញាតិក្នុងរបបខ្មែរក្រហមគឺថាអ៊ំខ្ញុំស្លាប់ផុតពូជទាំងគាត់ទាំងអ៊ំខ្ញុំទាំងប្រពន្ធគាត់ទាំងកូនគាត់ស្លាប់ដាច់ពូជមកពូជតែម្ដងចំណាយប្អូនម្ដាយខ្ញុំអ្នកទៀតគឺគាត់ធ្វើទៅហ៊ានចំនួននោះគឺពាក់សាក់5គឺយកគាត់ទៅសម្លាប់ទាំងពូជគឺសល់តែម្នាក់ទេសំងាញ់សល់តែមួយទេមកពូជនឹងមកពូជអូនម្ដាយរបស់ខ្ញុំគឺសល់កូនមួយមកពូជបងម្ដាយខ្ញុំនេះគឺដាច់បុយអស់ហើយគ្មានទេស្លាប់អស់បាទ
ta luộc miền nơi chạm thứ tha nước sông khánh thì bù lô đại bàn châm bay bạch lộn từ bàn bật luôn là nông sông mày lộn đá ta chuyên là từ đây luộc bàn được làng mình. Bạn ở con lúc bây giờ vì nhẹ trên trăm bệnh bạch nhầm tăng vì tôi mò cứ một đại bọc nhầm có bàn tay trong sinh năm qua phòng buôn rồi học phòng buôn ôm khiếm vô khiếm bọc trên trăm nơi thì không làm bấy nhiệt tăng bong khiếm bong say khiếm bong bọc khiếm cứ quát trên trăm thằng ó có thể cho mọi dân số nó thì không phải như nó cứ ông nhóm ở tay cạc cứ chia rốt một tay cứ chào sao không được bỏ luôn nó có thằng hai cứ thưa bằng cô đã thông mùi chẳng châm bằng bọc nhóm bằng xây nhóm ở miền ca dân số cũng khu cứ ông nữ hai cứ mai khó bây giờ tôi sẵn lạp hai khi ông biên ca chưa chọc lắng này đời cột sạp và khi cầm hô bắt đầu sọc ngay đi bỏ bọc nhầm pi nhẹ có bắt luôn tôi chỉ mới có bắt là hô đó sọc ngay ta một đó và chợ bón ní khi đời lô hùng lực từ đó riêng ra để bàn trong cảnh ta nông chợ bón lô và rong bón lô từ tuôn nơi rong giang đôi mặt đất bạc à quân khiêm sắp ngày bắt ôm bắt pù bắt bong chỉ ti pưng bọc khiêm cái thác khiêm miên chất cứ miên chất nó có đủ gì khăn nó bắt quát chỉ ti bằng cô bọc khiêm bằng cô đã bỏ mặt ai khi có đi chìa hơi chỉ nhận bệnh bạch thay ra xa không có xa bỏ khi nhóm chẳng châm bỏ khi nhóm ở bên cá chế đằng tiêu một phát bỏ mái cả hôm bán vô quát tất sầm lạp có đó sắp ngày khi thác khi nhóm chưa chạp mình vô bắt thở vây một tiếp thiếp bán tí bán bán công ta đã bóp nó hay bằng phá nhà nạ cốt bóp công cụ xa bóp nhóm phá ca ọp rùm mà phá ca ọp rùm ca riêng sâu thưa khi ông miền ca chưa chập lặng này và lúc à ở chợ thì cả chưa chập mối tiết và ta nơi pi để lúc bàn thui cả nơi cà than bèn món miền ca hot nơi khăn hói hói thêm tiếng ọt ở hà cục còn tiết ta nước tiên nút lục bàn cực thà giang đụng đách nước tiên
Bạc, ạ con rồi bây giờ vì khiêm nơi coi chả lạc phơi ca ngôn hốp mình cốc con đếch mình bình nê cứ tha khiêm không chất khiêm đi rồi một bếp thiếp mình bán cứ tha khiêm khăn bê nị dễ cho nôm khnề tha khi nhóm ỏi ta bài khi khúc mà bây giờ chạy mòn ngò khi mà chan đôi pì sừng côm chứ giờ ta giờ không ta sầm lấp chắc nhưng mình đa chỉ bất khiêm thế ỏi ta ban chạy mà bây ban này cho nôm khnề chăng nẹt là tới cái tháng anh ban cả tiêu mà chan ta cọ mà kêu cái giờ ta sầm lấp và cái còn đại đôi khnề cái tôi này dễ tập cái đường xì là những thuyền bay thuyền bay và hiện vô chỉ vứt được đâu nâng cá slap chỉ nói lúc oi tập bàn chạy oi tập bàn chạy mà pê đó cái vô dầm lạp cháu đó họ miền đại thế họ đại thế và ta nơi pil để luộc từ thui cà nở ở cà than từ nục từ bèng thọ nó ta luộc đằng tha ai nâng cà chấm nai chấm lăng cà khất khom rồi bỏ luộc nó ai nâng từ tua bàn họp giàu đầy tiền bà ở côn luộc mình thì nhóm bà này dây vì riêng phò và giói nâng cầm lắng trong đoàn lúc nhóm đôi chỉ sạch mà các ba được cho ta chặt chặt tôi chỉ sạch mà các ba được cho cái bài thơ nâng bài thơ nâng trong phố phò và giói để tha từ lúc nó xâm rách từ lát tập phò cứ dạng nào nó khi mặt đắng hai cả bỏ ăn cá khi mặt đắng nhà bán đắng bàn tay nhóm đi đôi chỉ sắt mà các ba đã kê sầm bạp prau đang chỉ ngày nào slap đang chỉ ngày nào thu không chuẩn đoán đúng họ đang thế họ đang còn ai ngày slap ngày nào đang đang ngày đấy sẽ thu sai bằng nhà máy thế họ đang nhưng họ đang muốn chuẩn đoán như họ đang muốn thế cả slap họ đang muốn thế đang ngày nắng thu rồi muốn là nghĩ slap rồi vẫn mơ mạnh đang họ đang thằng khi tìm rau ca dân sma man dân gồm mặt đăng bàn tay từ lúc ăn tập giang thơ khiếm có mặt đăng thà cô bẩm non khi thua nó làm bay ấy có khiếm mặt đăng cô khiếm năng được được mình hay dân mình cho bỏ rong tha khi thua làm bay thơ ấy dân cái thứ nó làm bay thơ ấy dân có mặt đăng đấy mặt đăng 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 người ta tha thua xài prang đó đăng là bắn đăng thường xài prang đăng à đúng không à đừng phò vào do một cái như mặt đăng bạn xin mua trong rồi mùi như thà ta nơi pil đã luộc thui ca nơi tì nục miên ca để hai thà luộc bàn được làm bánh mính nên đây ta lập rất cộng đăng lập là nghi cộng đăng và ta nơi sở than là hiếp nơi bên lúc nhạc tổng ọc nghe đang cầm lô đang tu tới đúng thật tệ rõm vì sách cứ rõm là oan lô tại đó chỉ chạp rằng mình bàn này đã ruột một ngày rồi một ngày phây khai cho hốt đi mùi rằng mình bà con đi cầm đất bắt khó khê thế cầm đất cứ phải phá phá khê chấm nón phá phá khê phù sát tập phù tranh bị tịch công làm phanh đi khê thơ coi chỉ làm sát tập đọc bởi mê sao đi khê miến đây miến một tháng thì miến đây mình ở tây miền tây một tháng nữa cái gì thế nào là thả mưa dương mưa cả cột rồi dương
khóc trời ấy mưa rồi dương gì khóc vậy trời ấy mưa rồi dương và năng bà dương đồng quê mê xa đấy đôi khi được chất mình khóc kịch liệt đi và chỉ trong trao ta lục ở miền sầm nua với tam giờ lục tiền ông đồng đấy từ chuẩn chụp chào đời tới bà sống ở con lục mê thì vì sống một lục thiên sống xua tạm biệt lục thiên ta nói chung chọn chào thà không là bỏ cam bà chia thật bà tay khi chắc tốc của bà chia sò sò trung là bỏ bạc đi vọt hãy được vấy có mà nói của má bên cá thiên sâu tuy tử huynh bài vô của má tôi thuộc ba rửa ảnh cô cặp thường tiền khét phong ớt à ha hốt đo mà có phong sao sầm nhẹ nhưng chàng xua bùa sầm nù tí pi sầm nô tí pi em xung xua tha nông rộp bóp cam chiếc tập tài ông cá lực lang thà bóng có bóng càn phó ỏi bá nông mùi hạt tá bấy tử buôn tàu ta sẽ ông có tiếng nước vô tưởng nà hai tập bấy có bằng chạy bà chạy chân hộp cực đoạn bà tí bay em xung xua tha Campuchia và chia thập tài mà lúc lắm hạ ở trà hãy trở về trở nụp tập trang thơm mò mình vô cương chắc tụ prap ra bài tự căn cầm lăng và chia chôn tự thua tự vinh hãy thêm tăng một ọt hạ tiết bà xong ọt quân lục bà thiên ông chúm rác xong chúm rác từ lục សំសាថានៅក្នុងសម្មនាការកាលពីថ្ងៃ8ខែមករាពី2015បន្ទាប់ពីអង្គញឹមរះបានសួរបញ្ជាក់ជំនួយចុះចោតទាំងពីររូបហើយឆ្លើយបញ្ជាក់ពីជំហររបស់ពួកគាត់រក្សាសិទ្ធិនៅស្គាមមិនឆ្លើយតបនឹងសំណួរហើយនាពេលនោះនាពេលសម្មនាការនោះអង្គញឹមរះបានកត់សម្គាល់ថាជំនួយចុះចោតទាំងពីនេះនៅតែរក្សាជំហររបស់ខ្លួនបន្តអនុវត្តសិទ្ធិនៅស្គាមមិនឆ្លើយតបដដែលលើកលែងនិងរហូតដល់ពេលណាដែលអង្គញឹមរះ ឡាតបងទទួលបានព័ត៌មានជាក់ច្បាស់ផ្សេងពីជនចាប់ចោតឬពីសហមេធាវីការពីក្តីជនចាប់ចោតហើយនៅក្នុងសម្មនាការនោះអង្គញឹមរះក៏បានកំណត់ឲ្យជនចាប់ចោតនិងឬមេធាវីការពីក្តីជនចាប់ចោតត្រូវមានកាតព្វកិច្ចទទួលខុសត្រូវក្នុងការជួយដំណឹងដល់អង្គញឹមរះឲ្យទាន់ពេលវេលានិងមានប្រសិទ្ធភាពប្រសិនបើជនចាប់ចោតសម្រេចលះបង់សិទ្ធិនៅស្គាមមិនឆ្លើយតបហើយយល់ព្រមឆ្លើយតបនឹងទំនួដោយអង្គញឹមរះឬក៏ភាគីនៅរំដោះការមួយនៃកិច
chụp cháu trong pì nẹt lời tí pì ca sầm rạch lẹ bóng sứt nông ca nơi xin mà xoay tốp mộc chế ca xoay tốp nơi tùm đồ nục tùy chân ấy cứ dường mình ai bằng khom ôi chụp cháu đại bàn lẹ bóng sứt xoay tốp hay nơi xin mà xoay tốp từ chìa xoay tốp nơi tùm đồ bọc lục bàn tì bà ấy là ní đo pì sầm rạ hơi ở bếp ca sầm rạ chà pì pì nít tớ hô đồng mong đọc là xô mình chương chờ vấn dạy mẹ tốt cái chùm nơi ca sầm rạ ca មន្ត្រីរដ្ឋបាលសាលាការសម្រាប់អំរួលផ្ដល់កន្លែងសម្រាប់នៅបន្ទប់រងចាំនិមិត្តសាក់សីដល់ដើមម្ដងរដ្ឋប្រវេនីរូបនេះនៅក្នុងឡុងពេលជប់សម្រាប់នឹងឲ្យជើញគាត់រួមទាំងបុគ្គលិកអង្គការ TVO មកកាន់កន្លែងដែលគាត់អង្គុយថ្លៃរៀបរាប់ពីទុកសោកវេទនានៅផ្ទះសនកម្មនៅក្នុងបន្ទប់សាមណការនេះនៅវិលីមម៉ងដល់កន្លះសម្រាប់ចុះសូមចេញក្រោយឈរ